परमिशन नहीं है सर, बाहर से जो करना है कर लीजिए। Oi, sati kalang de, sati. দুই একটা পোলিং স্টেশনে একটু মেকানিক্যাল প্রবলেম দেখা দিছে। যাক, এটা একটু সময় নিল, এটা কভার করা হয়েছে। মানুষের একটু সাফারিং হয়েছে, ভোটারদের। আর না হলে মোটামুটি এখন অবধি পিসফুল দেখা যায়। কোথাও দেখা গেছে VVPAT insufficient light, কোথাও voting machine, EVM একটু স্লো, এই নিয়ে মানুষের একটু সাফারিং আছে। Still it is going peacefully. আশ্বাসটা কিরকম থাকলেন আপনার উপর? আমরা তো আশার উপর নির্ভর করে আছি। Tini je 2023 ni je chongmari, tini 16 tarik, tini phungni simino joto sara Tripura no, joto polling station no, joto amchai no, joto constituency no voting choli tongo. Chwng o Mohanpur amchai bo koyekta area o EVM machine nosto wngwi 7ta ni simi start khaimaliya, 9ta ni simi start wngkha baksa jaga o. Hwnkhe tabuksa jora motamuti 700 800 voter hwnkhe 300 350 casting rok motamuti jaga 30-40% casting tongbaikha. Hwnkhe kaham khe no wng tongbaio area o. Taklai Tipra Mothano kebo kasui nangmaya. Jotoni response nugwi joto Tiprasa dopha tei je chwngno support khai tongnai Mohanpuro simiya sara Tripura o je chini bubagrano je logi ri tongnai tei bono o chongmari o kwplai khaina hwnwi androsomari je vote rwnai rokno jotono hambai yapharo tei borok bubagrano kwplai khaina hwnwi toyar wngjak, ready wngjak, jara vote riya kwrwngno bo ang no media ni bisingtwi koinai, borok bo jate tatri phai niji nijini polling station o phai jeswk doi mansak dowi 12ta 1ta ni bising jate vote ri painani hwnwi ang koinai. Tai jara o bisingo time cover khaimaya, jekunu samung personal samung tongwi borokno bo 4ta jora time tongnai, ba jodi exceed wngkhe maximum 6ta 7ta jora wngnai, je jaga disturb wngkha ba EVM machine nosto wngkha borokno tai kisa time limit bari rwnai. Tobo ang no media ni bisingtwi sanai taklai o chongmari o, tini no chongmari o bipul porimane Tipra Mothani androsomari o vote klai tongo. Tipra Mothano kebo kasui narwkmaya, Tipra Motha kwplai wngnai, bubagra kwplai wngnai. Hambai.